Ka atu ki Te Tai Tokerau, tata ki te 2,000 tāngata i whakarauika atu ki te puaha o Whangarei, ki te poupou whenua i runga i te wairua whakarawerawe. Toru! Whā! I te pahū o te hāmanu, koia tēnei ko te tauhou, nō reira ka mihi atu ki a koutou katoa i ngā whānau katoa o te motu, mai i te iwi o Patuharakeke nei, Ko te tauhou i āianei nā, nō reira, ka mihi ki Wīwī, ka mihi ki Wāwā, ka mihi ki a koutou katoa i runga i tēnei wā harihari whakarawerawe puta noa i te motu, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hikohiko te uira, Kanapa i te rangi, whetū ki raro rā. Tēnā koutou e te whānau, ā, kei konei mātou hoki, ā, nō reira ka mihi atu ki a koutou e te whānau mō te tauhou e haere mai ana, ka, kia tūpato i roto i te, i runga i te āhuatanga o ngā, ngā huarahi hoki, nōna ka inoi atu ki a ia tō tātou A Matunui te rangi hei manaaki e tiaki tatou katoa. Yes, welcome, welcome. Haere mai, haere mai, haere mai. Nice one, Kazzy. Let me be the one to come running. I runga i te wai i waiata ngā manu tīoriori pērā ki a Billy TK Junior, Edna Love me Hammond Gamble. You'll get 60 little seconds and I'll tell you why it's been too long. Love ran away. I raro i te marumaru o te maunga o Manaia, i toro atu te wā kāinga ki ngā iwi maha i tau mai ki Poupouwhenua i runga i te hari me te koa. Oh no, it's, it's awesome um, feeling for the locals and all that stuff, yeah. Good to see the flash place in our little area, in the hapu here, yeah. And, and who would you like to say uh, Happy New Year's to tonight? Uh, just all the family down here in Takihiwai and all that stuff, so, uh, and all the brothers down in Auckland, cheers. Koia ana ngā mātāwaka hoki me ngā, āe, ngā manuhiri o tēnā rohe, o tēnā rohe, tēnā pito o te, o te motu nei. Koia nei ki te haere mai ki konei, i roto i te whare tapu o Patuharakeke, pai ana. Hoi anō, ahakoa kei hea rā koutou i te ao, ahakoa ko wai, nei te mihi ki a koutou katoa mo te tauhou. Mana Epiha, Te Karere.